pobl yn meddwl fod y lle yma fel unrhyw sefydliad arall. Mae'n neg ymwneud sefydliad yw hon. Mae'r lle yma'n llawn argofion, yn llawn dychymig. Mam! Eben... Mae popeth yn barod nawr. Ni'n barod. Beth ti'n mynd i wneud efo junk yma gyda? Sbrenu fi o breffiad. Be can ni gael bach o lonydd nawr? A lot o fi. Roedd fi, Eben Pryddarch, yn cyffesu i mi ladd Elena Odig, nofelydd gorau yn cenedl. Nath i ladd ei hunan? Dyw hyn ddim yn mynd i ddod yn ôl. Dal yn y goll yma. Fi gadwodd y gyfrinach. Os neb yn yngweld i os e. Be ti ti'n neud? Pam, nes di illadd hi? Os ych chi wedi gadael rhywbeth ar y chôl, wel, nag i'r diwedd yw marwolaeth. Mae'n ffordd, eich marwolaeth chi'r dechrau.